Phaikuni achiklo niphai 10 arni Langpher constituency keparlo Jilangso an kelong aklam along arni kangsam apor malom Langpher Karbi Kurpho Ancholik lapen Serdihun asong atum chingrumpet pen pherangke amei kephapon. Ajat ason ta hanglote longponji. Hanghe pachiniponpe pulotangte kepiji abang akesung dokokji. Lasonsi Phaikuni achiklo niphai 10 arni Langpher constituency keparlo Jilangso an kelok aklam along arni kangsam apor Langpher constituency keparlo Jilangso an kelok aklam along Karbi Kurpho Ancholik lapen Serdihun asong atum chelangpet pen kepangthir asai dengponsi pherangke amei kephapon. Bangso an kelok aklam lake Volongkom Aji pen kehelo kilometer 15 mate Hojai district pen adui ahoi along kachekoinot alongsi dolo. Bangso adim lake Karbi Anglong si keparlo ponlo. Kaprek a district atum nangparlo pondetna pu kematha dokok ajoksi Karbi Kurpho Ancholik lapen Serdihun asong atum chelangpet pen longri keraikom ajaimek son paman ponlo. Lasi labangso adim along non Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom CEM lapen EM atum aphanta kahumri damji aphan kachopha pon. Lapen thirkluk Karbi Kurpho asai hempen kedo kethak adim aklong aphan aron choklim alota kipi ponji aphan kachiningri padopon. Nelitum kemang dam ke lapulo, aphrang nelitum ta CEM, MLA, EM along sitame nelitum memorandum pidamlo. Dak alongle aphuthak nelitum patta kelongji aphan. Lasi nelitum ke laso ahut ta memorandum pidamlo. Lasi non ta nelitum kachophaji aphansi dak hemtun along nelitum kephaji aphansi non hemtun along ta kapangthai lapen tovar ta nelitum along kapangthai pacheng ponlo. Athema nelitum dak kedotang ke 1989 aningkan pensi nelitum kedo. Lasi nelitum aphan dak ta prapjin pen dak hemtun along aphan ta nelitum building, dak hai nangklem piponai pen ring pini ta ave pen nelitum dak prapjin pen nelitum aphan ta patta nangpipon nangpo pusi nelitum. Bangso kachelangpon asong amen Karbi Kurpho along mephu Chandra Singh Teron, kongchunbang Dorsing Timung, bidisar Basa Terang, Ancholik mephu David Terang, kongchunbang Bidya Sing Rongpi, bidisar Rohit Rongpi lapen Serdihun asong mephi Kakrung Kramsapi, kongchunbang Maloti Terangpi atum pensi kachiningri padoponlo. Dirjuna Rongpi report, Karbi Anglong Live.